lai. Nihin ni ah kan cawn dingmi cu zeidah si kan ti si ahcun Pathian pennak le Pathian thangṭhatnak le biaknak timi a si lai. Vancung pennak le Pathian thangṭhatnak le biaknak timi si lai. Nan sek sa maw? Nan sek sa maw? Okay, siah cun zeitluk in dah Pathian thangṭhatnak le nak le biaknak a biapi timi kha nihin ni caan ah kan zoh ṭhan lai. Um, thangṭhatnak le biaknak hi mi cheukhat nih cun zeitindah an ti kan ti si ahcun a niam bik a si ti an ti. Thlacamnak te pawl, Baibal ca relnak te pawl kha khakha a pakhatnak, a pahnihnak, cun thangṭhatnak hi a niam bik mi si ti an ti. Asinain kei cu mah ti cun ka hmu lo. Thangṭhatnak hi a niam bik in kan hmuh si ahcun thangṭhatnak hi a niam bik ah a hmumi ka si si ahcun na si si ahcun vancung pennak chungah kan lut kan lut rih lo zong si kho men. Mah cun tuchun chan ah zeitluk in dah Pathian pennak le Pathian thangṭhatnak le Pathian biaknak a biapi timi kha kan vun zoh hna lai i hika hin caan kha tampi kan vun kan ngei lo caah khan vun kal ko hna usih law ti. Okay, siah cun number pakhatnak ah kan vun zoh siah cun vancung pennak uktu hodah a si timi kha kan vun zoh lai. Uh, nizan ah siseh, ya, uh, hika hin kan sia te hna nih kan siamah te nih uh, ṭha takin Pathian pennak le uh, Pathian pennak kong fiang tein a kan chim cang. Nan fiang ko lo mei nizan nizan hrawng an kan cawnpiakmi a ṭha tuk si lo mei a point ṭha ṭha he an kan cawnpiak a hleikin hika hin Europe ram ah ve Norway ah a ummi hika ECV conference ah a rak rami ka nau le pawl nan van ṭha tuk ziah kan ti siah cun hi bantuk hi cawk khawh a si lo hi siabawi nih an kan chimhmi tete pawl siseh siamah no thu nih an kan chimhmi siseh sia thong nih a kan chimhmi te pawl siseh a sunglawi tukmi a cawk in cawk thiam lomi cawk khawh lomi si i nihin ni chan ah summer work te summer a rian te va tuan i phaisa tlawm te va hmuh khawh kha si ko zarh khat chungah mu zarh hnih chungah asina te gin khi nak in aa miak dih mi cu nihin ni caan ah na caan na pek i hika hmun ah na rak ra i Pathian bia na ngaih mi hi a sunglawi deuh mi si ko timi kha vun chim ka duh i he siah cun pakhatnak ah cun vancung pennak uktu ahodah si timi kha nizan hika hin kan sia sia Bawi Thukung nih a kan cawnpiak cang. Pathian pennak hika hin Pathian pennak uktu cu Pathian amah Pathian kha a si. Hika hin Mirang ca tete kha tlawmpal te kan vun ṭheh chih pah hna lai ti. The Lord sits enthroned over the flood. The Lord is enthroned as king forever. Hika hin Psalm 29 a hme pahranak ah kan hmuh. Culong siloin kuatkhatnak chronic chanrelnak 29 a hme hleikhat in hleihnihnak zong ah siseh kan vun hmuh ṭhan mi kha si. Asiah cun uktu aho dah si timi kha khakha cu tampi kan chim ti hna lai lo mu. A ran deuhnak kan vun kal ko hna usih law. Okay. Asiah cun atu ah hin Pathian pennak a simi vancung ah zeidah tuah a si timi te kha kan zoh hna lai. Atu ah kan zoh kan cawn cuahmah mi ti vancung pennak van ah zei kan ti lai presence le future in kan vun ṭhen mi hna kha kan hmuh. Nihin ni caan ah vancung pennak vancung ah Pathian duhnak kha tuah a si bantukin nihin ni caan ah vawlei zong ah tuah siseh a tling cang hika vawlei zong ah Pathian pennak kha kanmah hika kan lak zong ah a um cang kan thinlung zong ah a um cang timi kha kan hmuh bantukin nihin ni caan ah Pathian pen Pathian atu ah hin Pathian pennak a simi vancung ah khin a rok kho ti lomi vancung ah khin zeidah tuah a si timi te kha kan vun zoh hna lai. Khe ka hin kan vun zoh tikah zeidah kan hmu kan ti siah kan hmuh kan ti siah cun vanmi hna nih zungzal in Bawipa an thangṭhat timi kha kan hmuh. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hika hin zeitindah biathlam a ngan pali a hme pariatnak ah zeitindah ti kan ti siah cun a thiang a thiang a thiang voikhat te hmanh si lo mu. A thiang a thiang a thiang voi thum bak si. Kan nih nihin ni caan ah Khrihfabu hna kan zoh tikah ti. hla a chorus na voi khat te voi nih te kan vun nolh ṭhan hmanh ah khan a phunzai cangmi hna tampi kan um si lo mei? Pathian dawtnak biatak tein na theih rih lo si ahcun hla voi hnih voi thum hrawng kan vun nolh ah khan na si vang cang lai. Keimah ka upa i a nupi hi um, atu USA an um ve. USA an ummi ka upa nih a ka chimhmi si. A piangthar hlan i a nun zia cu ti praise and worship hna kan vun tuah hna i kan hitin kan ṭhu hna i praise and worship an tuah i tihin voi hnih hrawng chorus voi hnih hrawng cun an an vun nolh ṭhan siah cun ash mah can can mah cat cat sak lengmang cu tiah ka nupi nih khan a ka ti e ti. Asinatein Pathian dawtnak biatak tein a vun theih hnu a vun theih hnu cun a kut bak hi tiin thlir i a pahnih in voi zeizat nolh ṭhan zongah khan a zeihmanh poi lo he tiah a sak ve ko ti a sak chih ve cang ko ti. I nihin ni ah chim ka duhmi cu ti hla kan nolh ṭhanmi te hna zong hi uh, kan ti lai Pathian dawtnak biatak tein na theih rih lo si ahcun na sivang ko lai na thin hung ko lai. Asinain Khrihfabu biakinn te hna pumh pumhnak ahcun ti a caan te kha tan hmanmi te kha si ve tikah khan vui tampi nolh i thawngṭha chim zong a caan ngeih ti lo si lo mei a dangdang program vialte zong kha tuah ti ve ti lo kha bantuk kha cu a ṭha ve lo hen ta mu amah le zawn te kha ruah thiam in nolh zong kha a ṭhami kha si timi kha vun chim ka duh i hika hin kan zoh tikah vanmi hna nih A thiang, a thiang, a thiang tiah an ti bantukin nihin ni caan ah vanmi vancung ah vancung ah vancung pennak ah vancung mi hna nih zeidah an tuah kan ti si ahcun a thiang a thiang a thiang tiin Pathian an thangṭhat i lianngan bik Bawipa Pathian cu amah cu a um a um cangmi le a um liomi le a um laimi a si an ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hika hin Pathian cu a hramthok zong a si, a donghnak zong a si timi kha a zapi te vun huap ah khan cun ti makha a vun chim duhmi kha si. Khakha nihin ni caan ah atu caan te ah siseh mu cu hlan pi zong in siseh vancung ah zeidah an tuah timi kha a hmasa bik ah kan zoh hau. Vancung pennak kong kan chim tikah hika hin vawlei ah vawlei vawlei kanmah sinah ti a pennak kha kan thinlung chungah zi kan ti lai a tlung ve cang ti kan vun ti tikah khan a si ahcun vancung ah te zeidah an tuah atu ah hika hin kan tuah cuahmah bantukin vancung ah te zeidah an tuah timi kha kan kan ruah hau cu si lo mei vancung ah khan zeidah an tuah timi kha si khi zi kan ti lai ruah lo gin hika lawng hika lawng in kan tuah min a dih lai ti hna kha kan ruah siah khan cun kha kha a si lo atu ah kan tuah kan tuah cuahmah mi hi sullam a ngei tuk mi kanmah lawng nih tuah si lo gin nihin ni caan ah atu chan theng te zong ah hin hika hin zeidah ti kan ti siah cun a tang ah kan hika okay a tang deuh kan vun rel ṭhan lai mu a nungmi saram pali nih bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi zungzal in zungzal tiang a nungmi cu sunparnak le upatnak le lawmhnak hla in an thangṭhat tiah ti zeidah ti kan ti siah cun zung zungzal in zungzal tiang tiah ti Zungzal in zungzal tiang tiah a ti tikah atu bak ah hin atu caan thengte ah hin vancungmi hna nih zeidah an tuah kan ti siah cun atu caan thengte khan Pathian an thangṭhat cuahmah ko. Zeitindah an thangṭhat kan ti siah cun ka hin a nungmi cu sunparnak le upatnak le lawmhnak hla in an thangṭhat ti si. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Sunparnak le lianngannak le upatnak vialte aa tlakmi cu amah pakhat lawnglawng a si. Kan Pathian pakhat lawnglawng a si. Biaktlak, biak awk aa tlak, aa tlak ngaingaimi cu kan biakmi Pathian pakhat lawnglawng a si timi kha hika hin biathlam nih fiang tein a kan chimhmi kha si. Okay. Cun biathlam ṭhiamṭhiam pali pahra zeitindah kan hmuh ṭhan kan ti si ahcun Bawipa hmai ah an kun i zungzal in zungzal tiang a nungmi cu an biak tiah a ti ṭhan. Cun kan Bawipa le kan Pathian sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si tiah tiah vancungmi hna nih nihin ni cu atu chan thengte zong ah hin a zungzal in a zungzal tiang tiah a ti tikah atu chan thengte zong ah hin vancungmi hna nih Bawipa kha hla in he tiah an thangṭhat lengmang ko. Annih cu an ba kho lo vancungmi hna cu mu an an sa lai mang ko tu zong ah hin a thiang a thiang a thiang sunparnak le lianngannak le upatnak vialte cu nangmah ta si ko seh nangmah ta si ko seh tiah ni atu caan theng te khin an sa lengmang ko an thangṭhat lengmang ko kannih minung belte cu ti taksa in a nungmi a nung rihmi kan si tikah kan thinlung nih kan thinlung nih thangṭhat a duh peng ko hmanh ah kan tha a ba si lo mei hlan hna kan vun au i kan vun sak i thang pikin kan vun au i ke ka au pe lai kan vun ti tikah ti kan aw na pit khi khi minung nihin ni caan ah kan nih minung cu a ba khomi kan si hla vun ti tikah khan kan ti lai hla in kan thang kan thangṭhat tikah minung kan si bantukin kan tha a bat can um kan nih minung nih cun a zungzal in vancungmi hi kan ti lai kan thangṭhat lo caan khi voi tampi um sihmanhsehlaw thangṭhatnak ti ti kha hika i hmunkhat te ka kan i pum hna i Pathian kan thangṭhat mi lawng kha si lo na ih caan i na thinlung chung ten Pathian na thangṭhat mi zong kha si ṭhiamṭhiam mu na ih caan i lam na khi na kal pah i bathroom na kal pah i Pathian na thangṭhat mi hla na sa mi na thinlung chung tein Pathian na thangṭhat mi kha mah zong kha a si ṭhiamṭhiam ve ko. Amah ta cun hika hin kan Bawipa le kan Pathian sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awk hmuh awkah aa tlakmi na si an ti. Cun hika a tang deuh ah zeizong vialte nangmah nih na ser dih hna tiah vancungmi hna nih an ti fawn. Nihin ni caan ah kanmah vialte a kan sertu zong Pathian a si. Vancung, vancung i ummi sermi thil vialte, vancungmi vialte hna sertu zong amah Pathian a si. Mah ca cun anih cu sertu a si caah sermi hna nih amah kha kan thangṭhat awk a si timi kha Sam Sam nambat 19 hna kan van zoh tikah khan zeidah kan hmuh kan ti si ahcun sermi thil vialte hna nih Pathian an thangṭhat timi kha kan hmuh. I nangmah le keimah nihin ni caan ah minung ti mit au mi hla a sa khomi minung lawng nih Pathian hi thangṭhat si loin sermi thil vialte hna zong nih Pathian an thangṭhat timi kha Baibal ca nih a kan cawnpiak. Ziah kan ti si ahcun sertu taktak cu amah Pathian kha si caah a si. Ṭhutdan zong nih Pathian thangṭhat tuah tuah hin na ṭhutnak mu na ṭhutnak ṭhutdan zong nih Pathian a thangṭhat. Sermi thil vialte thingkung ramkung rili chungah a ummi saram vialte hna zong nih Pathian an thangṭhat ko. Vate zong nih hla a sa i Pathian a thangṭhat ko. Mah ca cun nihin ni caan ah a hleiin kan nih minung hna cu Pathian nih special deuh in ti a kan sermi kan si tikah hla hna kan vun sak kho aw te hna mu G key ye D key ye kan vun ti phun phun in harmony te hna kan vun laih kho zeitluk in dah aa dawh si lo mei Pathian nih minung a kan ser a kan sernak te hna khi vun ruah ṭhan hmanh u zeitluk in dah mu khuaruahhar si kanmah kan aw lawng si lo gin hika hi music te hna mu Pathian nih a kan pek ṭhan music te hna Pathian nih a kan pek ṭhan cheukhat nih cun music hi kan ti lai Satan sin a rami tiah maw a timi zong an um asinain a ngaingai ti kan ti siah cun Jubal timi Genesis chung kan zoh tikah Jubal timi sinin a rak rami a si Pathian nih a rak pekmi a si Mah ca cun an hin ni caan ah kan nih minung hna cu Pathian nih special deuh in a kan sermi kan si tikah hla zong phun phun amah Pathian he connect kan tuah khawhnak ding caah amah Pathian he kan i naih khawhnak ding caah kan tlau lio zong ah amah he lamhlapi kan um caan zong ah siseh Pathian hna kan vun thangṭhat ṭhan hna Pathian hna kan vun biak ṭhan tikah amah he connect kan tuah ṭhan khawhnak ding caah amah nih hi hla te pawl hi te Pathian nih a kan sernak hi adang khi kan ti lai a special tuk timi te khi vun chim ka vun duhmi kha si mah ca cun okay kan vun zoh ṭhan lai zeitindah vancungmi hna nih zeitindah Pathian kha an thangṭhat kan ti si ahcun okay mirang in ka vun rel ko lai mu After this, I heard what sounded like the roar of a great multitude in heaven, shouting, Hallelujah! Salvation and glory and power belong to our God. Hallelujah! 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 Hallelujah tiah kan timi biafang hi a sunglawi tukmi vancungmi hna nih an hmanmi biafang a si timi zong kha ka hin fiang tein kan vun hmuh khawhmi kha a si. Mah cun an hin ni caan ah Hallelujah timi biafang zong hi atu kanmah Lai Baibal ca te hna kan vun zoh si ahcun zei kan ti lai Hallelujah tiah translation tuah loin A dang Baibal kan zoh si ahcun Hallelujah timi kha vancungmi anmah nih an chimmi si tikah khan anmah nih an chimh ning te khin Baibal cadang vialte nih Hallelujah ti an ṭial dih. Asinatein kannih Laimi Hallelujah hi kan uar tuk deuh rua lo ka ti. Ka vun ti duhmi cu nannih cu nan uar men ko lai nain translation a kan tuahpiaktu hna kha ka ti bia. Translation translation a kan tuahpiaktu hna nih an rak tuah tikah a sullam tu kha an rak ṭial i Hallelujah timi cu Pathian min thiang thang a min thangṭhat ko seh timi kha a si i mah Hallelujah timi tu kha annih nih translation an vun tuah ṭhan i kannih Lai Bible ah Pathian min thiang thangṭhat si ko seh ti tu khan an vun tinak kha a si. Asinatein Bible cadang vialte kan zoh tikah Hallelujah timi kha a ṭih chiah tein an thlen lo. Kala holh si zongah Hallelujah ṭhiamṭhiam. Si lo mei? Mirang holh si zongah Hallelujah ṭhiamṭhiam. Taluk holh si zongah Hallelujah ṭhiamṭhiam. Kannih Laimi cu Hallelujah ti si lo Pathian min thiang thangṭhat si ko seh ti te khin translation kan hei tuah hna i ti. Si ko kan uar lo zongah si ko men kan uar ka thei ve lo. Okay. Kan uar zo kan uar zong uar lo zongah Hallelujah timi vancungmi hna nih an hmanmi cu an hman ning tein kannih Pathian pennak chungah ummi hna nih kan hman ve awk a si. Cun hika hin zeitindah an ti kan ti si ahcun hika hin zeitindah vancungmi hna nih Pathian an thangṭhat timi te khi van zoh hna usih mu. I heard what sounded like a roar of the great multitude in heaven shouting. Roar timi cu chindeih te pawl ti lion chindeih te pawl tiah timi pawl kha kha bantuk kha a ti duhmi cu si. Hallelujah ti si au sawsawh si loin ti Hallelujah ti Hallelujah ti kha ti si loin thang pikin tin au mi phun kha kha phun kha Johan nih ka theih ye tiah a timi cu si. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cu si caah cun Hallelujah tiah Pathian kan thangṭhat tikah fak piin au hna usih. Vancungmi hna nih an tuah bantukin cunglei ah vancungmi hna nih an tuah bantukin kannih hika ah a pennak chungah ummi a mi a fa hna zong nih Hallelujah tiah kan au tikah fak piin au hna usih. Khakha kan ti lai vancung pennak ah pennak nun chungah a ummi hna nih tuahmi a si timi kha hi kan fiang tein kan vun hmuh khawhmi kha si. In heaven shouting, shouting ti cu mu an au, fak piin an au ti si. Cun salvation and glory and power belong to our God. Khamhnak le sunparnak le ṭhawnnak vialte kha amah ta a si ti hika hin an timi kha kan hmuh ṭhan. Mah ca cun nihin ni caan ah khamhnak khoi ka dah um kan ti si ahcun ho sin hmanh ah um lo. Pathian amah Pathian pakhat sin lawng ah hin khamhnak a um. Nihin ni caan ah khamhnak nizan zong ah siseh sia thawng zong nih tlawmpal ah kan chim. Khamhnak hi kan ti lai phunphun in hmuh khawh a si ko. Tlang pakhat ummi tahchunhnak te pawl van lak tonmi cu Silomai keimah zong siseh theology ka kainak ah Bible khi India lei i Bible siang ka kainak ah siseh kan sayapa doctor professor pa nih a kan chimhmi cu tlang pakhat kha um ti tlang pakhat ummi mah tlang pakhat kai tlang pakhat a top top of the mountain a cung bik phanh khawhnak ding caah khan lam tampi a um ko e tiah ti. Khi ka lei ve zong khin va kai va kai khawh si ko. Cun khi ka lei zong khin va kai khawh si ko. Khi ka lei zong khin va kai khawh si ko. A cungah khan ho paoh nih khan phanh khawh a si ko tiah kan professor pa nih cun a kan chimh. India sianginn ka kai lio ah. Asinatein lo ah ka cinat lo paper a kan pek cio i paper kan ṭial cio i keimah ka ṭialmi cu a dangdang a si lo. A dang ka ṭialmi cu Pathian bia hi tlang he tahchunh khawh a si lo. Tlang bantuk tlang i lamkalnak bantuk in tahchunh awk tahchunh awk a si lo, tahchunh khawh a si lo ti kha a phi bak kha ka ṭialmi kha a si. Tlang menmen nih tlang cung i kai khawhnak maw lam tampi um bantuk in khakha khamhnak timi hi kha bantuk khan tahchunh khawh a si lo. Amah Jesuh Khrih lawng lam le biatak le zeidah si nunnak a si. Mah ca cun nihin ni caan ah salvation timi khamhnak timi cu khamhnak timi a ngeitu cu pakhat te lawng si, Pathian pakhat lawng a si timi kha hika hin fiang tein kan vun hmuh khawhmi kha si. Cun sunparnak, sunparnak te ho ta si kan ti si ahcun amah Pathian pakhat Pathian ta a si timi zong kha hika hin fiang tein kan vun hmuh ṭhan i a sunparnak zong hi Pathian mifa hna nih ti amah Pathian tu kha kan rak chuh tawn lengmang i thil pakhat khat thil ṭha kan tuah tik zongah siseh nizan zongah tlawmpal tete kan chim pah bantukin Pathian nih a kan cawisan tikah a kan cawisangtu kha kan philh riangmang i sunparnak vialte amah pek awk a simi kha kan philh riangmang i kanmah le kanmah tu kha e ka tuah khawh taktak ko hi oh keimah ka tuah khawh taktak ko hi ti kanmah le kanmah tu kha sunparnak kha kan i pe ṭhan lengmang. Sunparnak kha Pathian chuh lo ding si lo mei? Sunparnak kha zeitik hmanh ah Pathian chuh lo ding. Zeitluk in Pathian nih an cawisan zongah, zeitluk in vawlei cungah a rum bikmi na si zongah, a fim bikmi na si zongah i porhlaw lo ding. Pathian kha sunparnak chuh lo ding ti. Ziah kan ti si ahcun sunparnak a ngeitu cu ti si Pathian si lo mei? Amah Pathian pakhat te lawng si caah a si caah sunparnak cu amah ta a si. Cun power belong to our God. Ṭhawnnak ṭhawnnak zong aho ta a si kan ti si ahcun Pathian amah pakhat ta lawng a si timi kha kan vun hmuhmi kha si. Mah cun vancungmi hna nih Hallelujah tiah khamhnak le sunparnak le power ṭhawnnak vialte cu nangmah ta a si tiah an ti bantukin nihin ni caan ah Pathian kan thangṭhat tik zongah siseh ti Pathian ṭhatnak Pathian kan biak tik zongah siseh worship timi cu si kan ti si ahcun toifiannak kan kan vun chim si ahcun amah Pathian a sinak pi kha kanmah nih kan theih hngalh kha a si. Hika a sinak cu ti si kan ti si ahcun khamhnak a ngeitu pi kha amah a sinak a si. Amah a sinak cu ti si kan ti si ahcun glory sunparnak a ngeitu Pathian a sinak a si. Cun amah a sinak cu ti si rih kan ti si ahcun ṭhawnnak a ngeitu power a ngeitu Pathian a sinak kha si. Zeizong vialte a sertu a sertu Pathian a sinak kha si. Mah ca cun nihin ni caan ah sunparnak le lianngannak le upatnak vialte pek awk tlak cu amah Pathian pakhat lawng kha a si timi kha hika hin Revelation a biathlam a ngan 19 a hme pakhatnak ah hika hin fiang tein kan vun hmuh khawhmi kha si i mah ca cun Hallelujah timi zong hi Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh ti kha si tikah khan kan ti lai misuse ti si lo an ti khi hman sawsawh le vei khan si lo in khan kan ti lai sullam ngei taktak in Pathian mi hna nih teinak an hmuh tikah siseh fak pikin an aunak mu khi Pathian kan ti lai thangṭhat awk tlak a sinak biak awk tlak a sinak zeizong vialte sertu a sinak sunparnak le lianngannak vialte ngeitu a sinak uktu a sinak pennak vialte uktu a sinak kha vialte vun theih kan vun theih tikah hallelujah tiah kan aunak kha si. Mah ca cun nihin ni caan zongah siseh hika hin rami kan dihlak in hallelujah timi a sullam zong kha fiang tein von theih hna usih law. Okay, mah kha worship timi cu amah a sinak kha si i praise timi belte cu zeiti si kan ti si ahcun amah a tuahsermi kha a karlak a tlawmpal te ka vun tetmi si mu. Praise and worship timi te kha praise timi cu um, kan ti lai recognizing what God has done. Pathian nih a tuahmi mu a tuahmi cungah khan Bawipa kan i lawm e ti rili rili tisen mu na kan phiatter caah Bawipa kan i lawm tuk e ti amah thangṭhat hla in amah va thangṭhat kha a si. Mah ca cun worship le praise na kanmah nih kan ṭhen tawnmi cu duhsah tein sakmi pawl kha worship tiah kan ti tawn si lo mei. Praise timi cu oh ti hin kan lam i kan i hlok i kha pawl kha praise tiah definition kan ti kan, kan rak ti tawn. Asinain a ngaingai te kan ti si ahcun praise timi definition le worship timi definition cu hla a rangmi le a nuarmi ah khan si loin fiang deuh hna usih ti ka vun duhmi cu ti ni ni cun Pathian rianṭuantu tampi zong nih kan kan ti lai khi kan rak theih palh lengmang mi kan ti lai cu a sullam theih taktak rih loin hla hla a sullam taktak khi zei si timi kha pakhatnak ah theih hmasa loin a rangmi pohpoh kha praise hla tiah kan rak ruah tawn. Khati khin a si lo. Praise hla ah khan worship mu zi kan ti lai biafang zong kha tampi um khomi si. Asinatein tam deuh cu kan lammi pawl kan i hlokmi pawl hi praise hla a tam deuh. Ase ka vun ti duhmi cu kha bantuk aran le anuar ah khan zi kan ti lai praise le worship kha vun ṭhen si loin a biafang tu ah khan praise le worship kha kan ṭhenmi a si timi kha ti fiang deuh in karlak te ah ka vun tenhmi si. Praise and worship tinṭan a si lo caah khan praise and worship tinṭan a si ah khan cun kha fiang tein kan ti lai ni hnih ni thum chung mu fiang tein cawn ṭhan khawh a si. Nan tu cu Pathian pennak deuh i a veimi kha si tikah khan a dang le kan vun kal ṭhan hna lai. Okay, chiah cun atu ah khin vancung ah an tuahmi cu hi pawl hi a si mu. A cungah vancungmi hna nih an tuah lengmangmi dong loin zungzal in zungzal tiang Pathian an thangṭhat lengmang timi kha hika hin kan vun hmuhmi kha si. Okay, siah cun kha vanmi hna i an mission kan vun zoh ṭhan hna lai mu. Vanmi hna an mission kha tampi ka la lo. Khi kan ti lai Pathian pennak chungah a ummi thang ummi hna nih thangṭhatnak le biaknak a biapit ning leite kha mah ti lawng kha ka hei lak i mu. A dang vialte an mission Pathian pennak le Pathian pennak mission kha cu a kaupi a si tikah khan hika hin kan sia te hna kan siamah te hna zong nih siseh tampi kha an kan chimh cangmi kha si i vancungmi hna an mission cu zeiti si kan ti si ahcun nawlngaihnak he Pathian thangṭhatnak, okay, Pathian thangṭhatnak mission kan ti lai cu ti. Nawlngaihnak, Pathian nawl an ngai. Pathian nawl kha an ngai i he tiah chunzan in Pathian kha an thangṭhat, Pathian kha an thangṭhat. Pakha makha anmah i mission pakhat si mu. Cun a tang deuh ah nawlngaihnak he thawng an thanh. Pathian nih thanh u tiah a timi pawl kha, Pathian nih a thanhtermi pawl hna kha Pathian mi fa a simi kanmah vawleicung mi hna sinah khan thawng kha an kan thanh. Hika hin Luka a ngan pahnih a hme 10 in 14 tiang kan zoh tikah zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun Jesuh Khrih a chuah lio ah khan vancungmi hna nih vancungmi hna nih aho sinah dah thawng an thanh? A theimi vancungmi hna nih aho sinah dah thawng an thanh? Herod siangpahrang pa sinah maw? Si ko lo mei? Oh, ka theih cang, ka theih cang. Farasi mi pawl sinah sim hmasa. Hau sin, hau sin. Thang deuh in. Okay. Breakfast nan ei maw tu? Okay. Nan ei ko rua. Ce, tin nan vun ei ko lai. Vun tha pah thluahmah ko lai mu. Okay. Siah cun vancungmi hna nih ho sinah dah thawng an thanh kan ti siah cun tuukhal hna sinah thawng an thanh. Zeitindah thawng an thanh kan hika hin thawng kan thawng an thanh kan ti siah cun Jesuh Khrih a chuak cang timi kha thawng an thanh timi kha fiang tein kan hmuh mah cun hika hin Jesuh Khrih a chuah lio lawng si loin a dangdang a dangdang hna zongah siseh vancungmi hna nih thawngthanhnak, vancungmi hna nih Pathian mi hna an kan umpinak mu khi tampi in khin lak khawh kha a si ko. Vancungmi hna an mi sin kha kan zoh tikah tampi lak khawh a si ko. Asinain nihin ni caan ah a mi a fa hna hika hin Pathian mi fa hna thawng a kan thanhtu an si. Annih an rian cu vancung van ah a ummi Pathian nih a chimhmi hna vawleicung mi hna sinah va kal u law thawngṭha va phorh hna u, thawngṭha va chim hna u tiah Pathian nih a chimhmi hna kha kha vancungmi hna nih kanmah Pathian mifa hna sinah khan thawng an kan thanhmi si timi kha hika hin kan vun hmuh khawhmi kha si. Okay, siah cun vancungmi hna i an mission cu a mi a fa hna mu kan sinah khan thawng an kan thanh. Okay, siah cun zeiruang ah dah vanmi cheuthum cheukhat thlak an si? Kan von zoh ṭhan lai mu. Zeiruang ah dah vanmi cheuthum cheukhat thlak an si kan ti siah cun mirang in ka von rel ko lai mu. You said in your heart, I will ascend to heaven. I will rise your throne above the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly on the utmost height of the sacred mountain. I will ascend above the tops of the clouds. I will make myself like the Most High. Ke siah cun hika hin vancungmi nih a chimmi a si mu. Vancungmi nih hika hin zei, zei ruangah dah vancungmi kha thlak an si kan ti siah cun cheu vanmi cheu thum cheu khat kha zei ruangah dah thlak an si kan ti siah cun Pathian nih a sermi hna an si ko na tekin vanmi an si ve ko na tekin hika hin Pathian tluk si ding kha an i zuam i hika hin zeitindah Vanmi nih zeitindah an ti kan ti si ahcun I will ascend to heaven. I will, I will, I will, I will tiah a timi pawl kha von zoh hna usih law voi zeizat dah si kan ti si ahcun voi khat, voi hnih, voi thum, voi li, voi nga kan hmuh. Cu tikah Pathian nih a duh lo bikmi, Pathian nih a huat bikmi cu zei si kan ti si ahcun I ti si. Keimah. Keimah timi lungput a si. Pathian nih a sermi a si ko na tein Pathian nawl ngaih lo in Pathian nakin sang deuh amah le amah kha aa porhlaw i amah le amah kha Pathian nakin sang deuh mu sang deuh ah um kha a duh. Vancungmi a dang vialte hna nakin sang deuh ah khan um a duh tikah zeiti si kan ti si ahcun Pathian nih a thlaknak kha a si. Khoika dah kan hmuh khawh? Isaiah a ngan 14 a hme 33 in 14 dang ah kan hmuh khawh. Okay, siah cun thlak a simi vancungmi hna i an mission pawl kha kan van zoh ṭhan te lai mu. Anmah le mission te um dih cu. Thlak a si lomi vancungmi hna Pathian nawl a ngaimi vancungmi hna i an mission cu tunai kha kan chim cang si lo mei? Atu cu thlak a simi Pathian vancungmi hna i an mission cu zei a si kan ti si ahcun vawlei ah keimah tinak mission an rak phorh ti si. Khan hin ni caan ah maw Khrihfabu te te hna tampi aa daw tukmi Khrihfabu hna kan buai lengmang nak zeirong ti si keimah oh keimah mu keimah chairman ka ṭuan lo ahcun kan ti si lo mei keimah pastor ka ṭuan lo ahcun position hmunhma ngeih kan duh. Khi ruangah khan keimah keimah ti ruangah khan Pathian duhnak kha pakhatnak ah chiah si loin Pathian mifa kan si kan ti ko na tein keimah timi lungput kan ngeih ruangah nihin ni caan ah Khrihfabu zongah buainak tampi um. Nan Khrihfabu cio zong a boi a boimi zong tampi nan um kho nan um ve kho men. Mu chairman pa nih amah hrimhrim chairman si a duh ti bantuk mu. Secretary nih amah hrimhrim kha secretary si a duh ti bantuk. Pastor pa nih amah hrimhrim kha adang pastor pa vei zong vei siseh ti si loin amah hrimhrim kha power power lak dih ti bantuk. Keimah timi lungput hi khoika in dah a rat kan ti si ahcun Lucifer sin in a rak rami si. Mah ca cun kha nihin ni caan ah nangmah na nunnak zongah siseh, zumhnak in kar na hlannak zongah siseh, keimah timi lung lungput na ngei a si ahcun, keimah timi lungput ti kha na ngeih a si ahcun, aw thlakmi vancungmi hna hi an mission nihin ni caan ah tu hi ka sin rak phan ko lo maw? An mission hi nihin ni caan ah ka sinah kei ka sinah rak phan cang ko lo maw timi kha tuchun caan ah i ralring hna usih. Keimah timi lungput ṭha tein kan i ralring hau. A hlei in Pathian rianṭuantu tampi kan nunnak zongah siseh, keimah timi lungput kan ngei. But kan ti lai te ngeimi tampi kan um. Keimah timi lungput kan ngeih si ahcun Pathian nih a kan thlak lai. Vancungmi hna nih keimah timi lungput an ngeih ruangah Pathian nih a thlak hna bantukin nihin ni caan ah keimah tiah na ti si ahcun Pathian nih an thlak ko lai. Pathian nih a duhmi cu si kan ti si ahcun keimah timi lungput ngeih loin tangdor nun te ngeih i Pathian nawl ngaih kha Pathian nawl ngeih si loin hihi hi zong hi kan ti lai ka siarem ton lomi mu Pathian nawl ngaih timi le nawl ngeih timi hi kan kan cawh sual lengmang. Nawlngeihnak kan ti atu hrawng cu nawlngeihnak ve khi ka cawn lengmang i kan ti lengmang cu kanmah khi atu kan ti lai kanmah Laimi kan dihlak kan si ko. Nawlngeihnak timi le timi le nawlngaihnak timi hi kan cawh sual lengmang. Nawlngaihnak timi cu obedience kan ti lai cu ti obey. Nawlngeihnak timi cu power kha si. Power, authority. Mah ca cun ni ni chan ah hika ka nau le pawl tim Lai Lai ca nan holh tik zong ah sisaki zong ka thiam hlei tinak si lo. Lai holh ka thiam ve lo asinain ka si khawh chungin pin ka zuam ve. Mu ka si khawh chungin a cafang zong siseh a si khawh chungin lehla ka zuam ve. Cu si caah cun nawl ngaihnak te pawl nawl ngeihnak te pawl kha thla tha tein kan ti lai thleidan khawh kan i zuam hna lai. A cet hei ti phun a cat hei ti phun mu khi khi hri a cat timi kha hri a cet na kan ti cu. Si lo mah cun hri a cet ti si lo hri a cat ti si lai. Kha bantuk tete kha hika hin nawlngaihnak le nawlngeihnak timi te pawl zong kha ti tlawmpal te ka vun chim duhmi kha si. Hika hin van vancungmi hna thlak an si tikah zei kan ti lai Hika hin keimah timi lungput an ngeih ruangah vancungmi hna thlak an si bantukin nihin ni caan ah kanmah hna zong siseh an i fatin te kan nunnak ah keimah timi lungput kan ngeih kan ngeih lo nakhnga ṭha tein nifatin te kan nunnak ah Thiang Thlarau bawmhnak sawm hna usih law i ralring hna usih timi te kha vun chim ka duhmi si cun Johan a ngan pahra a hme pahranak ah zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun kan vun rel ṭi hna la kan zapi tein okay Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra tiah a ti. Aho ṭapeh dah an si? Satan, Salome, Lucifer ṭapeh pawl an si. Cucu zei zei ah dah an rat kan ti si ahcun fir duh le thah duh le hrawh duh an ra. Khakha ho mission ti si? Thlakmi vancungmi hna an mission cu a si. Okay. Asiahcun van, vancung uknak pennak cu zeitindah vawlei ah a rat ning a si, aa pehtlaih ning zeitindah a si timi kha atu i kan vun chimmi vialte kha a cung vancung kong lawng te kan chim mu. Si lo mei? Vancung kong lawng te kan chim i si ahcun connect kan vun tuah cang lai. Vancung le vawlei te kha connect kan vun tuah cang lai. Zeitindah hika hin kannih vawlei mi hna kan sinah teh zeitindah cu pennak a cungah pennak a simi Pathian pennak cu kannih hna kan sinah teh zeitindah a rak rat khawh timi kha kan vun zoh hna lai mu. Hika hin Isaiah ngan pakua a hme paruknak ah kan caah ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cun hika hin Matthai a ngan pakhat 23 ah Isaiah nih prophecy a vun piuhmi kha Matthai a ngan pakhat a hme 23 ah Jesuh Khrih a chuahnak kong kha hika hin kan hmuh ṭhan kan hmuh kan hmuh khawh. Cun Mark Mark ka a ngan pakhat a hme 15 ah zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun a caan kha a phan cang nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u tiah a ti hna. Nihin ni caan ah vancung pennak kan sinah a phan cang. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan i lawm maw? Vancung pennak cu nihin ni caan ah kan sinah a phan cang. Mah ta cun kan sinah a phan cang caah Bawipa kan i lawm tuk ee tinak ah kan zapi te kut vun beng tu hna usih. Thank you Jesus. Zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt si lo mei? Vancung lawng ah vancung lawng ah an va an va tuah si lo gin nihin ni caan ah amah uknak kha nihin ni caan ah kanmah nangmah na thinlung chung theng te ah keimah ka thinlung chung theng te ah Pathian nih uk a kan duh. Mah ca cun kan sinah a phan cang timi kha. Cun zei bantuk mi hna mi hna cungah dah Pathian pennak cu a tlun timi kha tawifiannak kan kan vun zoh hna lai mu minute 15 lawng ka ngei. Kai siah cun mi chambau ka si ti aa hngalmi hna sinah Pathian pennak a tlung. Tawifiannak kan ka vun chimh thluahmah lai mu. Nizan zongah kan cawn cang tax collector. Tax collector ngun khoi khawltu pa nih cun Thla a cam tikah zeitindah a cam? Vancung a cunglei hmanh ah khan a zoh ngam lo ee ti a si. A cunglei hmanh ah khan a zoh ngam lo. A ṭang aa cumh i Bawipa kei cu misual ka si tiah Pathian sinah thla a cam. Asinain Farasi mi pa nih zeitindah thla a cam kan ti si ahcun kei cu cheuhra cheukhat punghman te ka pek. Kei cu mi zong mi sifak zong ka bawmh lengmang hna. Cun kei cu zarhkhat ah voikhat rawl ka ul rawl ul in thla ka cam tiah amah le amah si khawhnak vialte kha a chim. Asinain Bible ca kan zoh tikah aho thlacamnak khi dah Pathian nih a theihpiak kan ti si ahcun tax collector ngunkhuai khawltu pa i a thlacamnak te kha Pathian nih a leh timi kha kan vun hmuhmi si. Mah ca cun nihin ni caan ah Pathian pennak timi cu keimah tiah aa timi hna maw a uahmi hna sinah si loin kei cu zeihmanh ka si lo Bawipa kei cu mi sual ka si tiah Pathian sinah maw a rak rami hna sinah hin Pathian pennak cu a tlung. Tucaan zongah siseh nang zong zeitluk in a leng ah na va sual zongah maw nupa sualnak zeitluk in a luan ciami caan ah na va tuah zongah zeitluk in na nunnak kha fih a nun zongah siseh hika hmun ah na rak ra i Pathian na thangṭhat tikah Bawipa Bawipa sinah na nunnak na pek ve tikah na sualnak ngaichih i Pathian sinah na nunnak na pek tikah na sualnak vialte kha ngaihthiam a si. Na sualnak vialte kha ngaihthiam a si i Pathian pennak chungah na lut ve. Mah ca cun zeitindah hla kan sa? Ka sining tein nang kan biak kan ti si lo mei? Tling lo le chambau bu tein na ke hram ah ka ra. Zumtu tampi kan nunnak ah zeitindah mah hla zong kha ti khi zei kan ti lai? A keimah ka ṭialmi te kha a si ko. Asinain gin hi ka hmuan te kha pakhat te theih ṭhan hna usih ti ka duhmi cu ti a thar tein theih ṭhan hna usih ti ka duhmi cu ka sining te gin na ke hram ah ka rak ra. Ka sualnak vialte ngaihchih bukin Bawipa na ke hram ah ka rak ra tiah kan ti. Asinain Khrihfabu biakinn kan rak ra i Pathian kan thangṭhat hna i ka sining tein nang kan biak tling lo le chambau buin kan ti si lo mai kan sa kan sa kan sa kan sa kan chuak ṭhan biakinn in kan chuak kan chuak tikah zeitindah kan um ṭhan kan sining ve tikah kan sining ti tikah cu hlan i kan rak palhnak kan rak tuah sualmi Pathian duh lomi ning kha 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 pehzulh in kan nun ṭhan tikah Pathian lung aa lawm lo. Cu tikah ka sining tein na ke hram ah ka ra ka sining tein nang kan biak na ke hram ah ka rak ra tiah kan ti tikah Pathian nih a duhmi cu zei si kan ti si ahcun na sining tein na rak ra i na sining tein na kir ṭhan lo kha Pathian nih an duhpiakmi si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Zeitluk in na sual na palh zongah siseh, na tlamtlin lo zongah siseh, na sining tein ra law a luan ciami na sining kha ti zu na ding tawn zu a ding tuk men si khaini hmom tuk men si na rak ra ka sining tein na ke hram ah ka rak ra ti na chuak tikah hmom ṭhan ti hlah na chuak tikah ding ṭhan ti hlah khakha hla a sullam cu si. Cun mirum pa cungah a tlung kho lo. Mathai an kan hlei ko okay ka ka vun chim ti lai lo mu. Mirum pa cungah Pathian pennak cu a tlung kho lo. Thim vei chung i kalauk pi a va kal ding kha ka va ruah tik ruah tikah khan ti khi vun ruat u law hi ti te hin ti ding law ka kut hmanh i va si selaw ti ti ten va ti piak ning law ka uk pi kha rak ra selaw kha i kan rak lut ti ding law zeitik hmanh ah lut kho a lut kho ding mi si lo thim zeitluk in dah a hmet mu zeitluk in dah a har timi kha hika hin Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimhmi kha a si kan theih khawhnak ding caah Pathian pennak luhnak zeitluk in dah mu a har timi zeitluk in dah a fawi timi kha hika hin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha a si. Mah ca cun ni caan ah Pathian pennak chung kan lut tikah kan duh deuhmi thil a um si ahcun Pathian nakin kan duh deuhmi thil a um paohpaoh si ahcun zeitik hmanh ah Pathian pennak chungah kan lut kho lai lo. Jesus should be always in the center. Jesuh Khrih kha a laifang ah a si zungzal hau. Thil dang vialte khan na rian zong kha a pahnihnak a dang vialte kha a pakhatnak a pahnihnak zong a pathumnak zong Pathian si seh law a dang vialte kha a dang khi kan ti lai. Kha kha cu khi nangmah na nunnak ca kan ti lai cu ti khi secondary bia khan vun chiah kan vun chiah dingmi kha a si. Cun vancung pennak chungah kan lut khawh kan lut khawhnak ding caah cun ngakchia bantuk lungput kan ngeih a ngeimi hna cungah a tlung tiah kan hmu ṭhan. Cun sual a ngaichihmi hna sinah a tlung. Cun hrin ṭhanmi ca lawngah a tlung. Nicodemus te pawl kan hmuh si lo mei? Cawnpiaktu saya ṭha a si ko. Asinain born again asiloah cun Pathian pennak chungah lut kho lai lo timi kha Jesuh Khrih nih fiang tein a chimh. Cun Pathian pennak nunphung cu okay cu an hnu ah kan vun chim ṭhan te lai mu. Kesiah cun a pennak chung um nunphung cu zeidah si timi kha kan vun zoh lai. Tawi tein Vanmi hna nih Pathian an thangṭhat bantukin kannih hika ummi a pennak chungah a ummi hna zong nih Pathian hi kan thangṭhat awk a si. Cun a fawinak in kan vun kan vun zoh siah cun ti Pathian pennak nun cu thangṭhatnak le biaknak nun a si ti kha si ko. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan hna tla maw? Nan hna tlak ahcun amen ti hna usih. Okay. Van, vancung pennak nun cu Pathian thangṭhatnak le biaknak a si. Mah ca cun atu i hla kan hla kan ka ṭialmi te ah khan ti mecheu hna caah cun thangṭhatnak le biaknak hi a niam bik le zei an rel lo bik si hmanhsehlaw ke ka caah cun hriamnam ṭha bik a si. kei ka caah cun teinak a si timi kha ka ṭialmi kha a si. Zei kan ti si ahcun thangṭhatnak le biaknak timi hi thangṭhatnak te pawl zeitluk in dah a biapi kan ti si ahcun a niam bikmi si ti an ti tikah ṭha tekin khua kan vun ruah a herhmi cu vancung ah an tuahmi thil kha a niam bikmi si tiah kan ti kho hnga maw? Ti kho hlah si lo mei. Vancung ah an tuahmi si. Vancung ah an hman cuahmahmi si. Mah ca cun hika hin hi ni caan ah thangṭhatnak Pathian pennak nun nunphung cu thangṭhatnak le biaknak nun a si timi kha kan hmuh. Vanmi hna nih vanmi hna nih a duhnak cu tuah a si bantukin mi vialte nih tuah awk a si. Thangṭhat nun a si kho. Okay, rang deuh in ka vun kal ko lai. Kan siangpahrang a si. Cun lawmhnak le lawmhnak he thangṭhatnak he music he thangṭhat hi a si. Sam vei te pawl mu kan vun zoh hna tikah music te pawl zeitluk in dah a biapit timi mu Pathian thangṭhatnak le biaknak ah music lawng kha against tuah kha si loin mu misuse zong kha si ve hlei loin mu Pathian nih a duhmi cu amah sunparnak ding caah hman kha a duhmi kha si i kannih Laimi hna cu Laimi hna cu ti Laimi hna cu hi ti ṭhan ko si law Laimi kan si caah mu Pathian nih music thiamnak lei in siseh tlawmpal te an kan cuisan tikah lead tlawmpal te kan vun lead khawh tikah tlawmpal te piano kan vun tum khawh tikah khi Khrihfabu zong ah mi nih an kan sawm lo ahcun kha rock va tum ti an kan ti lo ahcun kan tum kan tum fom ti lo si lo mei kan i uah kan i uahpi ngaingai te cun kan i uahpi ding si lo. Na uahpi mi kha zei si ka ti si ahcun thlakmi vancungmi hna i mi sin khan na thinlung chungah a rak lut cang timi kha zeitik hmanh ah philh hlah. Na uah na uah si ahcun hlasak a thiammi nan si zongah mu hlasak a thiammi na si i mi nih an in sawm tikah na uah si ahcun na biachim na holh rel zongah siseh na uah a si ahcun na aw ṭha tuk bang an in ti tikah na uah a si ahcun na thinlung ah khan khi vancung lei i mission an rak thlahmi kha an mission kha ong min pah cang tinak kha si. Mah ca cun an mission ong min lo nak ding caah khan zidah kan tuah herh kan ti si ahcun thlakmi vancungmi hna i an mission an ong min lo nak ding caah lam kan kham nak ding caah zeidah kan tuah lai kan ti si ahcun keimah timi kha kan thlak lai. Keimah timi vei khi vampang pi kha ti mah kha kan chah dih lai. Kan chah dih si khan cun kha kha keimah timi kha kan thinlung chungah khan a rak lut kho lai lo mu. Cun lawmhnak he kan thangṭhat lai. Cun vanmi hna he okay Sam 148 a hme pahnihnak ah kan vun kan zapi te kan vun rel ṭhan lai mu. Nan ready maw ka lei kha? Okay, ai ka le atang bik te khi si lai mu. Okay, ready? Vanmi hna he lamnak in Bawipa thangṭhat a si. Okay. Vanmi hna he nihin ni caan ah kan lam cuahmah lio ah khan vancungmi hna he kan thangṭhat ṭi tinak kha tinak kha a si. Mu. Okay, zeiruangah dah mah ti cun kan nun kan nun lai, kan nun awk a si kan ti si ahcun Pathian pennak cu dinnak a si, daihnak a si, lawmhnak a si. Lawmhnak a rak rat tikah dinnak dinnak mu kan kan thinlung chungah dinnak um tikah, kan thinlung chungah daihnak um tikah, kan thinlung chungah lawmhnak um tikah zeitindah kan nun kan ti si ahcun Pathian kan thangṭhat si lo mei? Pathian kan thangṭhat kan i lawm tikah lam kan duh si lo mei? Kan i lawm tikah Pathian thangṭhat kan duh, au kan duh. Cun siangpahrang vialte lakah siangpahrang, bawi vialte lakah bawi bik kha kha kanmah nihin ni caan ah kan biakmi kan Pathian a kan uktu pennak i kan bawi bik a simi Pathian a sinak cu a si. Cun okay. Pathian nih a huatmi zeidah si kan ti si ahcun Amos a ngan panga a hme 21 ah khan kan vun hmuhmi cu thinlung tel loin Pathian thangṭhat mu. Cun khi kan ti la Pathian nawl ngaih lo gen Pathian thangṭhat kha Pathian nih a huat bikmi si. Zeitindah Amos a ngan panga a hme 21 ah a ti kan ti si ahcun nan puai vialte zong, nan music le nan hla vialte zong ka ka fih e tiah a ti Pathian bia nih. Zeirungah dah ti kan ti si ahcun puai cu tuah a si ko. Pathian cu thangṭhat a si ko. Ziah zeirungah dah Pathian nih a fih kan ti si ahcun kan nunnak ah dinfelnak um lo caah a si. Kan nunnak ah nawlngaihnak pakhat hmanh um lo caah a si. Mah ca cun tuchun caan ah hika a rami kan dihlak in ka nau le pawl mu kan dihlak in chimh ka duhmi cu si ka ti si ahcun Pathian kan thangṭhat tikah nawlngaihnak he Pathian kan thangṭhat hna lai. Nawlngaihnak he Pathian kan biak hna lai. Khakha Pathian nih a cohlangmi worship timi cu a si. Pathian nih a cohlangmi biaknak timi cu a si. Roma ngan Roma ngan 12 a me pakhat pahnih kan vun zoh tik zongah siseh Pathian nih a cohlangmi Pathian nih biaknak taktak tiah a timi zei si kan ti si ahcun a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk kan simi kha atu ah kan vun sa si lo mei? Nungmi raithawinak bang ka nun kan pek kan vun ti si lo mei? Makha Rom a ngan hlei nih a hme pakhat pahnih zong kha si ve. Ni ni caan ah Bible cahlun chungah cun zeitindah Pathian an rak biak tikah an rak Pathian an rak biak kan ti si ahcun saram hna kha saṭil kha mu an rak thah i cu an rak thahmi vialte kha a hma um lomi kha a si hau. Pakhat hmanh a zapi tein tlamtlin a tlamtlingmi kha a si hau. A hma tlawmpal te ummi hna kha zeitluk in vei zong a thau zong ah a hma tlawmpal te um si ahcun khakha Pathian nih a rak cohlang lo. Zeiti kan ti si ahcun nihin ni zong ah siseh Pathian kan thangṭhat tikah mu cu Bible cahlun chung i a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin kannih nihin ni caan zongah kan pum hi a thiangmi mu Pathian cu a thiangmi a si caah a mi fa hna zong nih kan thangṭhat tikah thiannak he nun thiannak he kan thangṭhat ding kha Pathian nih a kan duhmi kha a si. Okay. Okay, siah cun a pennak chungah a ummi hna mission kan minute pahnih pathum ahcun ka vun dih panga tiang ka lak rih ve ko lai mu. Vei kha panga tiang khan an ka chuh mi si sa. Okay. A pennak chungah a ummi hna kan mission zei si timi kha kan vun zoh si ahcun hika hin Sam pakua a hme hleikhatnak ah a tuahmi vialte kha miphun kip chim hna u tiah a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. A rauh hlan zongah siseh outreach nan kal lai. Mu khakha a si cang. Cun nihin ni caan ah hika Pathian kan thangṭhat hna tikah Pathian a ṭhatnak kan aupi hna si lo mei? Fak pikin hla in kan thangṭhat kan aupi kan thanh. Pathian a sunparnak kha kan thanh. Pathian a lianngannak kha nihin ni caan ah kan thanh. Khakha Sam catialtu pa nih a ti duhmi kha si. Miphun kip sinah tiah a ti bantuk in nihin ni caan ah kanmah Laimi Laimi hna sin lawngah si loin miphun kip hna sinah khan hihi thawngṭha hi kan thanh awk kha a si. Atu kanmah zong siseh Frankfurt mu Germany zong siseh English service kha kan thok. English service kan thok i ke Mara Church i pastor pa he tikhin cun kan mino hna he kan mun thok hna tikah khan kan ti lai aa pummi aa pummi an um lo ah teh zeitindah kan tuah lai timi hna kha mino cheukhat nih cun an kan an ka hal. Asinain a poi lo aa pummi an um lo zongah kanmah lawnglawng pe kan thangṭhat ko lai cu. Asinain a si kho chungin mi kha kan sawm ve hna lai ni kan sawm ve hna lai tiah kan cuang ngia lai hoi le kom kan chimh hna lai timi kha ka timi hna kha si. I tu hi voili kan i pum cang voili kan i pum cang i atu chiaman mi pawl mu chiaman mi pawl zong khi kan ti a voi hnihnak zong a voi hnihnak ah khan tampi an rak ra nan a voi a voi li nak tu kha kan ti la holiday si tikah khan tampi an rak ra kho lo makha si i ka vun chim duhmi cu Pathian nih a kan zangfah i keimah zong siseh mirang holh hna hin anmah chiaman hna sinah khan thawngṭha chimnak caan ṭha kha ka vun hmuh ṭhan cang. Kanmah CIC Khrihfabu chin a ka pe church kan si mu. Kanmah Khrihfabu zong ka ti lengmang mi hna cu Pathian dawtnak kan thei cang, Khrihfa kan si cang, very good, a ṭha tuk. Asinain kanmah lawng ma kan i nuam peng lai. Kanmah lawng ma Pathian pennak kan ti tikah kanmah te lawng maw kan co lai. Kanmah te lawng kan co lai, mah te mah te khin maw kan umpi ko lai, kan nunpi ko lai, kan i cinat ko lai. Timi kha kei zong thazang ka pek lengmang mi hna a si. Kan chuak pe hau cu midang hna siah miphun dang hna sinah kan chuak pe hau cu timi kha ka ti lengmang mi hna a si i atu caan zong Pathian nih lam lam a kan hruai i tu tiang cu English service te kha tluang tein a vun kal thluahmah kan nau le nih praise and worship nan kan hruai mirang mirang in cun tun hmailei caan zong ah siseh ti a vun tlan pling hrimhrim ko lai timi zong kha zumnak ka ngei i ka vun chim duhmi cu hi kan kan nau le zong siseh daithlang daithlang hlah usih Pathian nih hi kan a tuah ciami vialte kha kanmah nih zeitindah kan tuah lai kan ti si ahcun kan thanh a hau midang hna sinah khan kan thanh a hau kanmah ca te lawngah si loin kan piangthar tikah kanmah ca te lawngah si loin private piangthar si loin ti si lo mei kan piangtharnak kha midang sinah hrawmh khawh kan i zuam hna lai the fruit of the spirit thlarau theitlai vialte kha midang sinah hrawmh khawh kan i zuam hna lai Pathian pennak kha midang sinah midang thinlung ah khan na hawinu a thin toi ngaimi thinlung chung zongah khan a phanh khawh nak ding caah khan makhan a chimh ve hau okay Okay, cun hika hin Martin Luther nih a timi cu zeitindah ti kan ti si ahcun sermon in song tiah a ti. Sermon in song tiah a ti. Sermon kha anih nih cun hla in a, a, a ṭial dih. Sermon vialte kha hla a ṭial dih. Hla a ṭial dih i Germany rampi ah khan 15 years hrawng ah khan 15 years hrawng ah khan makha thanh kha rak si. Hla in thanh a rak si. Hla in thanh a rak si tikah ni ni chan nangmah zong Khrihfa na si khawhnak hi hla in thanh hmasa rak si nak a rak si ruangah a si. Reformation mu. Martin Luther nih he tiah thlauh a rak si ko natein Martin Luther nih kan ti lai Pathian bia kha a rak fiang cang caah khan zumhnak in kan ti lai Pathian Pathian khamhnak hmuh khawh a sinak mu thil ṭha tuahnak in si loin zumhnak in a sinak kha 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 a vun fian tikah khan mi vialte sinah khan makha thawng kha a thanh mu amah te kha hla in zeitindah thawng a thanh kan ti si ahcun thawngṭha chim kha a ngah lo caah khan hla in thawng thawngṭha kha a vun thanh timi kha kan hmuh. Nihin ni caan ah thawng kan thanh lengmang si lo mei? Kan hla vialte kha ṭha tein zoh hmanh u, thawng thanhnak lawng te si. Mi vialte hna sinah thawng thanhnak lawng te a si mu. Okay. Cun Martin Luther nih a ti ṭhanmi cu music is next to theology tiah a ti. Pathian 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 bia a changtu ah khan ti music kha anih nih khan a hei chiah ve. Mah kha si music te hna zong hi khi kan hman thiam ahcun a biapi tukmi a si timi kha van chim ka duhmi si. Cun a kan khamhnak thawngṭha kha nifatin te mi vialte hna sinah khan kan chimh hna lai. Cun miphun kip hna sinah khan a sunparnak kha zeitindah kan tuah lai? Kan zapi tein kan thanh lai. Si lo mei? Nama dinak ah thil lianngan a tuahmi cu chim hna u. Thil lianngan a tuahnak kha mi vialte sinah khan kan chimh hna lai. Okay. Van okay, van van hna hi i lawm i lawm hna seh, vawlei hi a tha nuam seh, Bawipa nih a pen tiah miphun kip sinah chim hna seh tiah ti kam thim in thang ko seh. Hallelujah. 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 Bawipa nih a pen tiah miphun kip sinah chim hna seh tiah ti si. Mah ca cun miphun kip sinah a phanh khawhnak ding caah khan hika hin mino pawl nan biapi tuk, holh thiammi zong nan si mu. Hika hin Norway mi hna khi kan ti lai culture zong a theimi nan si, an sinah a lut khomi cu nan nanmah nan si. Kan nu le kan pa cun lut kho lai lo. Mah ca cun a si khawh chungin ne ni chan a thazang pek kan duh hna. Ningzah hna hlah, ningzak hna hlah usih. Ral ṭha tein dirpi hna usih. Si lo mei? Cun a dawtnak cu zungzal in a hmun. Okay, kan vun kal thluahmah hna lai. Okay, nihin contemporary thangṭhatnak le biaknak te kan vun zoh tikah hika hin 2002 lio ah khan senior pastor mu senior pastor 601 kha interview to an rak si Protestant churches pawl an vun tuah hna tikah khan praise and worship, worship hruaitu 69 tel chih in mu. Mah khan as a result, more than four out of five pastors, minung panga chungah pali, pastor panga chungah pastor pali nih music hi a biapi tuk Khrihfabu rianṭuannak ah Pathian ram kauhnak ding caah church growth caah music hi a biapi tuk timi kha minung panga chungah pali nih khin an ti timi kha kan von hmuh hi si. Pakhat te khi cu music sei wan sa lo si lai cu ti, hlasak te hna sei wan sa lo si lai cu. Hlasak sei wan sa lo ahcun vancung a kai tikah a um har tuk te a um har tuk te men la ba second kan kai lio ah kan hawipa te khi van van biak ti si rua van biak kan hawipa te nih timi kan hawipa te kha hlasak a huam tuk i khi kan hawipa pakhat India mi si, hlasak huam lomi pa pakhat pa nih khin vancung ah hi pa te hi cu vancung khua cun aa nuam tuk te lai ti. Mah belte cu keimah caah cun ka um har tuk te lai tiah ti. Kan duh zong duh lo zongah van vanmi nih an tuah bantuk kan kan tuah te lai dingmi si mu, kan sa te lai. Okay. Cun okay, testimony of Ed, Ed Christian le a fale pahnih te kha ka vun chim lai dih lai mu. Anmah hi Ed, Ed Christian timi a fale pawl kong kan vun zoh tikah a fale pawl kha kan ti le Christian camp khan an va kal. Pahnih Peter le Paul an si. An va kal i camp a dih hnu ah khan amah a pa nih khan a va dong hna. A pa nih khan a va don hna tikah khan motor ka chung maw an ṭhut lio ah khan praise and worship hla maw makha khi kan ti la an phuan e ti. An phuan i motor chungah khan makha ka thinlung chung tekin mah hla cu cu bantuk hla cu a rok deuh mi le vei si rua ti khi tui kan sak thluahmah mi bantuk deuh kha si rua. Makha hi bantuk hla cu tiah ka thinlung chung tekin ka ti ti. Cu bantuk hla cu nan sak ding si lo kha ka ti cang lai tiah ka ti ko na tekin khi I shut my mouth tiah ti. Ka hmur kha ka phih ṭhan ti. Direct in phuk tiah ka phih ṭhan i cun inn ah kan phan. Inn ah kan phan tikah khan zan zan ṭimpi ah khan ka fapa pawl kha ka ihnak khan ah khan a rak ra i ka pa, nihin thawk in Jesuh Khrih ka cohlang cang. Jesuh Khrih ka biak ve cang lai. Ka nunnak hi Jesuh Khrih ca ka pek cang. Ziah ka ti si ahcun Camp i an kan chimhmi hlathar pawl nih ka nun a ka ṭhih tuk. Camp i an kan chimhmi hlathar vialte nih ka nun a ka uh, kan ti lai a ka remh tuk bia a ka chimh tuk. Mah cah cun ka pa nih hin i thawk in Jesuh Khrih ka cohlang ve cang lai. Jesuh Khrih Jesuh Khrih kan ti lai I commit my life ka nunnak ka pek ve cang ko lai tiah Paul nih khin a pa sinah khan a ti e ti si. Cu tikah Paul nih a chim ṭhanmi cu atu keimah dissertation thesis ka ṭialnak ah khan khi kan ti lai mah tete kha ka vun ṭhehmi kha um i maw ziah kan ti si ahcun min cheukhat nih tu fundamental theologian Bakhuki timi Bakhuki timi hna nih cun khi music le vi kha a doh in a doh tikah khan keimah zong nih khin defense kha ka tuah lengmang ve khi kan ti lai Pathian bia in khin mu cun hika hika at at Christian timi nih a tanglei a ti ṭhanmi cu mah motor ka kan rak kan ka va don hna lio ah khan khi ti khin va chim ning law zeitluk in dah a va pui hnga ka chimh lo ti kha rak ṭha tuk ee tiah a ti. Mah cha cun a peh ṭhanmi cu kanmah nih kan duh lo ruangah hi cu a ṭha lo a ṭha lo tiah kan rak ti lengmang mi hi kan rak palh tuk ee. Ka fale pawl Pathian dawtnak aan theih dingmi nakin a dang ka duh deuhmi pakhat hmanh um lo ee tiah Ed Christian nih khin a ti ee timi kha kan hmuhmi kha a si. Mah ca cun nihin ni caan ah Pathian thangṭhatnak le biaknak te pawl hi a biapi tukmi a si timi kha kan kan vun hmuhmi si. Mah ca cun Efesian a ngan panga a hlei kuanak ah zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawhtu lawnglawng a si. Hla dawh hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u, Bawipa cu hla in awdawh hla hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u kha nan lung taktak in ti kha mu. Tuzan zong kan thangṭhat ṭhan hna lai. Zeitindah na thangṭhat lai? Lam sawsawh hlah, ruah hua lo in lam sawsawh hlah. Si lo mei? A sullam zong ruah lo in lam hlah. Kei ka dai lai lo timi hna ka ṭial lio ah a sullam ummi si cu ka ṭial sawsawh mi si lo. Zia siapa cu na dai ngai cang e, praise and worship hla zong tinṭan zong na pe bal ti lo e tiah ka hawile pawl nih an ka ti. Asinain hi ka lei ah ka khe tiah ka hloh sia ve mi ve kha an thei lo. Kawlram le i ka hawile pawl nih ti bia mu pastor ka hawile pawl nih ka timi hna cu kei cu zeitik hmanh ah ka dai lai lo. Pathian ṭhatnak ka phuang ka phuang peng lai. Hla in a si kho chung in ka phuang peng lai. Thawngṭha chimnak zong in ka phuang peng ka phuang peng lai. Hla zong in ka phuang peng lai timi kha hallelujah hallelujah keimah i commitment commitment hihi ka dai lai lo timi te hna hi mi cheu hna caah cun te thangṭhatnak a niam bik mi le va chia ko hna seh keimah caah cun hriamnam ṭha bik ka si ko timi kha zeitik hmanh ah ka dai lai lo ka phuang chin lai vawlei khuazakip cul dih seh timi kha mu kha kha ka vun veinak kha si i mah ca cun nihin ni caan ah siseh Pathian thangṭhat a pennak a pennak chungah Pathian thangṭhatnak le biaknak hi a pennak chungah a um cangmi hna kan caah a si ko timi kha nihin ni caan ah kan vun cawnmi si i thangṭhatnak le biaknak khi thinlung tak kan vun tuah tikah khan zeitluk in dah mual a ngei ṭhawnnak ngei power a ngei timi te hna kha cu a hnu zong ah Pathian nih caan ṭha kan pek ṭhan si ahcun nan Khrihfabu tete zong ah kan chim ṭhan te hna lai mu. Ke si ahcun kan chim kan relmi vialte tuchun ah rak rami ka nau le pawl te nan dihlak cungah Pathian nih tharin thluachuah in rak kan pek piak ko seh. Lunglawmnak tampi ka ngei.